Ah, aray ko. Hi, Bogly. Thank you sa gift. Thank you, guys. Send gift, guys. Hello, Patrick. Merlon, hi. Guys, send me gift, guys. Konti na lang, guys. 20K quota. Konti na lang po. Support niyo ako, guys. Hello, Sky. Chupapi, hello. Ralds, hello, Be. Good morning. Ano oras na? Yeah, hello. Guys, mag-coffee na kayo, guys. Isabay niyo na ako sa kape. Ay, naku. Guys, konti na lang. Tulungan. Oo, Bogli. Tulungan niyo na kami. Ay, tulungan mo na ako. Nakatikim ka na ng bulitas. Bakit? Ano yung bulitas? Mr. Dizon, hello. Guys, send me gift. Love, love. Morning. Jojo, gising ka na, be? Jo, pasayahin mo ako, Jo. Send gift, guys. Support me, guys. Konti na lang, guys. Joseph, hello. Kuya Joseph, pero akong gifted kidlat. Thank you, kidlat. Salamat, kidlat. Bogli. Thank you, kidlat. Thank you. Thank you po. Appreciated ko po. Sige na, guys. Babe, thank you, babe, sa ano, mga paganyan, sa bag. Babe, summer mo ako, babe. May summer ka? Sige na, babe. Ay, tuwad for you na. Ay, tuwad. Itutuwad ko na to, babe. Itutuwad ko na to. Tutuwad pa nga. Tanga-tanga. Babe, dali na. Tuwad na ako. Sabihin nung mo, sana all tinutuwaran. Dali na. Tuwad ako. Ang aga naman magpatuwad nito. Tama-tama. Yan, ganyan nga. Gago. Babe, maganda yung umaga ko. Wala bang pa-dragon dyan, babe? Guys, send me gift, guys. Send na, guys. Send na, guys. Send me gift na, guys.
Huwag kang tutuwad baka makain kita. Diyan pa kita mga yan sa baba mo. Tagago, wow, ang laki ng dato. Tatsuki, hello Tatsuki. Chusi, hello. Crown Prince, hello. Poy, thank you Poy. Troy. Duda Muda, hello. Nash, hello Nash. Hello Jonathan. Guys, send me gift guys. Guys, send me gift na. Dali na. Send me gift na guys. Dali na. Send me gift na. Dali na guys. Ang kagigising mo lang magpo. Yan. Hello Jamir. Babe, Jo. Gising ka pa babe. Ganda ng umaga, maganda. Hello kuya, miss you, baby. Hello Garing. Sige Garing, galolo ka lang, go. Leo, hello Leo. Leo, can you send me a gift, Summer? Leo. Thank you, Jamir. Thank you, be appreciated. Thank you, be. Miss KK, hello. Kulit, hello. Francis, hello. Can you send me a gift, guys? Shadow, hello, Shadow. Mr. JP, hello. Guys, sige na. Send me a gift. Send me gift nga. Summer nyo nga ni ako. Tatanggalin ko yung panty ko din. Sige na. King, hello King. Aray ko. Hala, baka naman mahulog to. Wala pa naman akong bratang ina. Pag konti na lang to. Ah! Ay, ang aga. Ang aga guys. Mahulog na yung damit ko. Sige. Sige. Kayate ko. Kayate ko. Nagpakayat na nga. Tsak lang. Mr. King, hello. Namiss ko lang mag-ganon-ganon. Namiss ko lang. Namiss ko lang mag-ganon. Good morning, Odsy. Guys. Sige na, guys. Tinitigasan ako. Unlimited. Hello, Francis. Aray ko. Drive Max. Hello.
Gitigasan pa nga. Sige na nga ni. Francis, ano na? Guys, send me a gift na guys. Ano na? Po, saan na yung gift ko, be? Jojo. Jojo, why you're watching lang? Hindi mo ako pinapakilig. Hindi na namamasa yung pepe ko. Papasok. Bigyan mo muna akong pasukan, tanga. Hindi ka naman nagbabagsak, bali. Grabe naman tong mga to. Magpasok-pasok ka, wala ka namang ambag. Huwag mo kong pasukan, day. Hindi na kasama sa takos. Nag-watch ka lang, magpasok ka na. Echo Bamba, hello. Airborne, thank you, be. Vince, hello, Vince. Drive Max, thank you. Magnanakaw, hello. Thank you, Bon. Thank you, Bon. Guys, send me gift, guys, please. Hi, Dennis. Hello, Dennis. Thank you, miss you, baby. Thank you, be. Send me, kiss me. Tatayo ako magnanakaw. Dali. Airborne. Hello, Bon. Maclean, gusto mo lang talaga ng free. Kaya gusto mo ng ganyan. Send me gift muna. Hello, Tali? Jimboy, hello. Miss Yoso, hello. Good morning. Smile Carding, hello. Christy, hello. Yawan, hello. Guys, send me gift, guys, please. Ano, magbibigay ka na ng gift? Mark, hello, Mark. MD Mamon, hello. Smile, hello. Hello, EJ. Thank you, EJ. Thank you sa gift, EJ. Guys, send me gift na, guys. EJ, isang pasarap naman dyan. Bagsakan mo muna ako, EJ, Summer Beb. Guys, send me gift, guys. Gusto mo mag-Gcash na lang ako sa'yo. Sana all may Gcash. Guys. Guys. Jojo, babe. Gising ka pa, babe. Carlo, hello.